Yn tanio'r cystadlu ni ar gyfer ail ddiwrnod o sioe, mae'r ddafad fynydd fwyaf y Deyrnas Unedig a Cheviot Tiroedd y Gogledd. Ac yma yn mwynhau sedd wlad y cystadlu mae Emily Jones o Penuwch. Siwr wyt ti? Ti'n alright? Fi'n good diolch, chi'n iawn? Ie, wel mae eitha gwyllt yma bore yma, yndw e? Mae'n rhedeg rown a maen nhw'n gloi ac yn gryf. Odyn, maen nhw'n eitha spicy, a fi'n credu na pam ni'n cadw nhw. A rhai cael, maen nhw'n cadw fynd. Ond y ddafad fynydd fwyaf y Deyrnas Unedig, mae hwnna'n dipyn o statws i'r ddafad. Odi, a mae fe'n neis gweld bod gymaint ma Lenny yn y classes mae gyd. Fi'n credu oedd rhywbeth fel 145 wedi cael ei entro yma. So mae fe'n neis i gweld nhw, chymod. Y nifer ucha ers blynyddoedd maith. Odi. A mae hwnna'n arwydd da, yndw e? Odi, mae fe'n good sign. Mae fe'n neis gweld bod yr native breeds ma'n dod nôl. Mae'r beirniad yn hoff iawn o adael nhw'n rydd i gael gweld nhw'n rhedeg yn naturiol, a mae hwnna'n gallu bod yn beryglus hefyd. Odi. A chi'n gallu gweld nhw'n cerdded a popeth yn well wedyn, chymod. Os o'n nhw'n cerdded lot, rhedeg nhw'n wneud. A jumpo. Mae nhw'n ffrisgu iawn mwyn yn ben bore. Odyn. Ond beth yw'r unwydder bryd yma? Wel, mae rai cael, fel pob yn ifel, mae rai dyn nhw sefyll yn iawn yn dyfe. Chi'n gweld mae clustau mowr dyn nhw. A meithio lot yn gweud, fel y bridge, bod trwynau mowr dyn nhw a llydan. A chi'n gallu gweld nhw, mae good type i gael fan hyn. Mae rhaid i fi weid hyn, ond o'n i mewn sioe pyddwrnod, a Sioe dy ferch mae'n 7 mlynedd ddod, a wedi ddi, mam, rhain i'r bryd fi moyn, mae'n edrych fe cwningen. Odi, na, maen nhw'n good fel chymod, pure brydau, a maen nhw'n gallu croesi'n dda ar unrhyw bryd, chymod. A chi'n cystadlu chi na'n heddi? Odyn? Ie, siw mae'n mynd? Wel, ni newid dechrau. Ie. So, gobeithio bydd Rosette mynd adre, ond chymod, ni ma yn dyfe. Ni ma i dangos y bryd. A chymod, gobeithio eith rhywbeth nôl, ond mae llwyth o standards ma'n dyfe. Chymod, mae fe'n anodd. Ni gyd y moyn cystadlu i fod yn rhan o'r sioe. Ni gyd yn breuddwydio am gael rhywbeth bach, ond beth sy'n bwysig, fel ti'n gweud, yw bod ni ma. Ie. A mae rhai cadw nhw fynd yn dyfe, achos os bydden ni ddim ma, bydd neb lot yn y clas, a wedyn bydden nhw'n tynnu'r clas i ffwrdd yn dyfe. Sy'n mi gwaith as yna weld 1 neu 2 yn y dosbarth. Ie. Mae'n eitha siomedig wedyn, yndw e? Odi. Mae'n codi calon rhywun i weld gymaint a hyn yn y dosbarth. Odi. Felly, beth sydd dati i gyd? Mae hwrdd blwydd dy fi, ddafa flwydd, o'n hwrdd a o'n fenyw wedyn. Ble mae dy hwrdd blwydd di de? Fanna. Reit wrth ymwneud i fan hyn. Ti wedi cael hoi fach o'r cystadlu? Do, fi wedi drago mam a dad mewn. A ni wedi disgo ti i'r ochr. Do, fi rai rhoi cwbl o paint sy'n nhw hynno. Ie, a dwi'n talu chi'n dda? Ie? Mae'r beirniad ddigon pellad, a dwi'n talu chi'n dda? O, na, diw. Fi sy'n ffido, a wedyn i gael y clod. Mwy sy'n talu mae bwyd o'r cwestiwn? Fi. O, wel Emily, ti ar dennill y llwyr, dwi ti? Na'r ffordd, ti wedi deall li? Odw. Ie, a wedyn pam ti'n gwerthu nhw wedyn, ti sy'n cael yr arian? O ie, wel, gobeithio. Dyna fe mae'n rieni fod wneud, yma? Cyflogi ti? O na, mae dad wedi cadw nhw's blyddau, wedi rhoi nhw i fi wedyn, wedi cael bach o interest yn y ffarm ma. A gobeithio byddai'n ffarmo gymaint o mae dad wedi ffarmo, ynddo fe? No, mae e'n wych yn dweud, pan mae'n adroddiad yn y teulu. Mae e'n neis gweld y gynadledd nesaf yn dod mlaen a pharhau gyda'r traddodiad yna. Os. A chymod fel mae dad roed o waith mewn i nhw a gobeithio, chymod, gallai cario fe fynd, ynddo fe? Ti'n mwynhau ffermio? Odw, joio fe mas draw. Os bydde fe'n talu well, bydde ni'n neud e pob dydd. Ie, ti yn gweithio hefyd i'r Undeb Amaethwr Cymru. Odw, yn yr swiriant wedyn. Na beth i fi wneud day to day, fel maen nhw'n gweud, i talu am bil train. Ond hwnna'r brec, mae'n siŵr? Ie. Neis gael bach o hoi. Ie. A wedyn, chymod mas to, ar ôl 5 o gloch adre, wedyn mas i neud rhywbeth yn nhw. Newid byd. Ie. Wel, diolch Emily. Tra bod y beirniad, yr Albanwr yn mynd trwy bethau, fe gawn ni hoi fach o gylchadefyd ac fydden ni nôl yn hwyrach i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig. Gan yn beithio, falle, Emily, fydd ti'n mynd nôl ar Garden Coch? Ie, falle. Gan i weld! Nôl yma ynghylch y defed gyda'r Cheviot Tiroedd y Gogledd. Y pethau'n dechrau poethi nawr. A dwi yng nghwmni da fan hyn, un o hoelion 8 y gymdeithas, Hyw Bigail. Mae pawb yn nabod chi o Ynys Môn. Croeso ato ni, Hyw. Diolch fawr. Chi wedi bod ar ddangos fan hyn ers bod chi'n 14 mlynedd oed? Ynddo. Faint o flynyddoedd yw hynny? O, mae 20 mlynedd. 40 o flynyddoedd. Anhygoel glei. A mae'r bryd mor bwysig i chi'n dweud? Di mae'r bryd yn tyfu a tyfu bob peth. Sut mae fe wedi addasu dros y blynyddoedd?
Sut mae fe wedi addasu dros y blynyddoedd? Wel, mae yna fwy ohonyn nhw wedi dŵad a gwell defaid a bob dim. Mae nhw wedi newid yn ofnadwy gyda ni'r 10 blynedd dwytha yma. Dwi'n gweld y gwahaniaeth. De. Ac wedi mwynhau yng nghanol y bryd? O, wedi mwynhau yn ofnadwy, ia. Da iawn chi am yr holl waith chi wedi gwneud, Sioe. Chwarae teg i chi. Ac o un o'r rai hynna i'r ifanca, Emily, dyr yn ôl eto ni fan hyn nawr. Mae gyda ni enillwyr. Pwy sydd wedi ennill yma? Alan Grant o'r Alban sydd wedi ennill. O, beirniad o'r Alban, enillydd o'r Alban. A dyma dyn ni Melvin Williams yn ail wedyn. Sef mab Hugh Gael o Ynys Môn. A dyma dyn ni Gareth Hughes wedyn o bwys fan hyn, i fod yn honest â chi, o'n i'n Ben Baker o Monmouth. Arbennig. Taw storiadau iag fyna. Hapus gyda'r enillwyr? Odw, odw. A dyma nhw'r Albanwyr. Wel, llon gyfarchiadau. Congratulations. Thank you. How was it for you then? Well, it's been a long, hard road, but we bought this lamb in October with this in mind, and we've been feeding him ever since for the show. This was his day. How long of a journey was it for you? 9.5 hours. Amazing. Why was the Welsh show so important to you? I've been reserve champion in a breed 3 times. I've sold a shearling to Ian Evans, who was male champion with the sheep I bred, and I've never got further. So hopefully today's the day. Well, fingers crossed. The sun is shining. It must be a good day. Pob look. Thank you. Thank you.